ตอนนี้เราอยู่ระหว่างครับไปดูปลาฉลามไปดูปลาวาฬโดยผ่านเรือที่ชื่อว่า Orca Explorer นะครับเราจะนั่งเรือลำใหญ่ไปก่อนแล้วเปลี่ยนเป็นเรือลำเล็กเพื่อเข้าไปดูปลาวาฬใกล้ๆเนาะฮัลโหลโอเคเข้ามาในเรือแล้วเรือที่นั่งใช่ไหมคือหมายความว่าเขาจะเปลี่ยนเรือลำเล็กให้เราใช่ไหมตอน10 โมงใช่ไหมเปิดไงวะอ้าว sorry เมืองทอมโซนะครับตอนกลางคืนสวยงามมากตอนนั้นเป็นโบสถ์นะที่เราไปเที่ยวมาแล้วก็ตรงนี้เป็นสะพานท่าเรือนะครับผมโอเคนั่งเรือใหญ่ไปก่อนนะถ้าเปลี่ยนเป็นเรือเล็กโอเคเลยจะได้ไม่ต้องนั่งเรือเล็กไปไกลจัดนะโอเคนะครับมีร้านอาหารมีอะไรผมเราขอจองที่ท้ายเรือกันเผื่อน้องgo down and reach the bottom and come up. Sometimesหน้ามาหน่อยเรากำลังทำอะไรthere is one. There's one. Only one. I mean, two more. You're 10. You're 10. 10. There is one coming. Okay, so it's 10. Faster. Yeah.
turn around. Here, and you go here, that's it here. โอเค thank you จ้ะ Then from the new camera. It's easier if you are on this one. 待会儿。这边是不能放。ดีว่ะ You need to follow the fence. Okay. What's the name? later. Two more there. Ah, there is one. Only one. I mean, two more. Yeah, two more. You're 10. There is one coming. Okay, so it's 10. 10. Faster. Yeah, turn around. Yeah. Here, and you go here, that's it here. โอเค thank you จ้ะ Then from the new camera. It's easier if you are on this one. 待会儿。这边是不能放。ดีว่ะ You need to follow the fence. Okay. What's the name? later. We try to find a way. Everyone ready? One. It's a little bit windy.เฮ้ยเจอแล้วเธออยู่เรือข้างๆเรือใหญ่เลยอะ เราไม่ต้องไปใกล้มากให้เขาแบบ ปลาวาฬเพชรฆาตนะครับปลาวาฬเพชรฆาตเต็มเลยอ่ะ Honey, ว้าวก็มี เฮ้ยมันมาทางนี้เว้ยเห็นแล้ว โอ้ย เฮ้ยตรงนี้นี่กดใกล้เลยอ่ะ ไม่มีโอ้โหตัวโคตรใหญ่เฮ้ยตัวใหญ่มากอ่ะ ไหน
อ้นี่ไงมาใกล้ๆเลยอ่ะโคตรใกล้โอ้ดีนะเราจองเรือเล็กเนี่ยโอ้โหใหญ่มากอ่ะเธอถ่ายรูปได้ปะถ่ายรูปได้ปะไหนนะโอ้โห very big หันหน้ามาหน่อยโอ้ยโหนะเต็มเลยอ่ะเฮ้ยมึงเคยเห็นด้วยปลาวาฬเพชรฆาตอ่ะดีไหมมีไหมขนาดเต็มเลยเฮ้ยนี่ใหญ่มากเลยอ่ะF9 แล้วเนี่ยทำไมมันชัดตื่นจังวะ
เจอนั่นนะน่าปลาวาฬเลยไม่ใช่ปลาวาฬปลาวาฬนี่หว่า
ถ่ายรูปบ้างวะได้ถ่ายรูปบ้างวะToo many days in the darkness without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat, head pulled down over your eyes. Every part of you wants to surrender, but darling, you were meant to survive. With every star, we are born again. Open your heart and spend less time in your head. With every star, we are born again. Open your heart and spend less time in your head. Just like a seed in a garden, you will grow to be tall, staring out over miles of land without it, but wanting to build up walls. Lift me up in your branches, we can watch the sunrise. Just a couple of bruised up souls that believe that it was worth one more try. With every star, we are born again. Open your heart and spend less time in your head. With every star, we are
shape, you got the whole world pressed to your face, and when you look around, all you see are stars. What they say, they don't know, it's like a paper cut that seems to grow until all that hurt seems to feel like, oh, you're down on your knees and over your head, all the bad memories play over again, and heaven only knows how far it's really gone. You're down on your knees with a heart on your sleeve, and heaven only knows. It's a car crash every day, your nightmare, nothing you can say, so you scream out, but no one hears your cry. Can't remember when you feel so alone, nothing left to do, so you go get stoned, and when you look around, all you see are stars. You're down on your knees and over your head, all the bad memories play over again, and heaven only knows how far it's really gone. You're down on your knees. จะถ่ายเซลฟี่แล้วอ่ะอัดวิดีโอสิถ่ายเซลฟี่อัดวิดีโออ่ะแบบเขาเนี่ยโอ้โหโอ้โห Hold on to hope, don't let go, don't give up, there's rest for your weary soul, and time to heal, yet still you fight with what you're told, and hold on to your scars and wounds and paths of old. And I said, ooh, what would you do if you could lose all your burdens? Yeah. And I said, ooh, my words are few, but I love you. Those words, please hear them. Yeah. I can't begin to comprehend what you've been through. I wish it was all just pretend, just an awful dream, but please don't let your heart grow dead, for God restores it, brings hope and grace and truth and life. And I said, ooh, what would you do if you could lose
ก็คราวนี้แหละจบแล้วนะครับทริปกลับบ้านเห็นปลาวาฬเพชรฆาตเต็มเลยนะครับภาษาอังกฤษว่าชื่อว่าโอเกอร์นะครับปลาวาฬเพชรฆาตนี่เราก็จะกลับบ้านแล้ว